Albert, lõbusa rütmid on meil siin selle intervjuu taustaks. Sillame vastu 4-2 sinult, Flora, selle hooaja teine hätrik. Mäng oli väravate rohke, ometi juhtisime 3-0. Mis hetkest ärevaks läks? Esimene poolaeg oli väga okei meie poolt, et lõime 3 väravat vastasele nüüd võimalust ja siis poolajal ütlesime, et ei anna võimalust vastasele tagasi tulla, et kutsid olid nagu motiveeritud ja siis tulime väljakule ja laseme 2 väravat ja mäng on täiesti ära meie käest. Et peab analüüsima, miks nii läks, aga lõpuks head suutsime 4. värava lüüa ja siis see võts kõik küsimest maha. 3 väravat sinu poolt täna. Oli fännidel hea meel, neid oli täna siia 10 sõitnud Sillamäele ja sinu näol on ka rõõm naeratust näha, et sai päris korralikult pingeid maha täna. No kindlasti, et kõige tähtsame, et meeskond võitsis, et need väravad aitasid ja see on mulle hea meel, ma olen pidevalt tööd teinud ja ükskord nad pidid tulema ka ja ma loodan, et edaspidi hakkan ka lööma. Kareka finaal laupäeval juba mõne päeva pärast sama meeskond vastaseks. Võib arvata, et ega nad väga, väga hea tujuga sinna karika finaalile ei tule seda enam, et neil ju eurokoht selles mängus, eks ju selle karika finaaliga. Laupäevane mäng algab nullist, meenutame kõigile. Ei, no kindlasti see on finaal, on finaal, neil on eurokoht nagu üleval, et nad tahavad seda kindlasti saada ja on väga motiveeriselt ja ma arvan, palju raske mängu tuleb kui siin praegu. Aitäh, jõud. Norbert, meil kaadri taga Albert jagab autogramme Saksa turistidele ja teeb nendega pilti. Flora hooaja teine hätrik sai sündima, aga võtame selle mängu pulkadeks. 3-0 läksime juhtima ja rumal penalti, üks kaitse eksimus ja oli mäng jälle ärev tagasi. Ja ütlema, aga see ei olnud päris sellest penaltist tingitud, et see mäng juba natukene vajus enne seda. Ehk, et mis nagu juhtus oli see, et mäng olus on väga hästi, ma usun, ja olime vastase selliseks mänguks valmis, lahendasime ära, käigud ilusime mängu enne kätte. Pool ajal ka meeskond tegelikult väga selgelt juba ise innustas ennast, teadsid, mis teine pool tulla tugevalt välja tulla ja sellist probleemi riietusruumis tekinud, kus keegi oleks tunnud, et nüüd on nagu rahul. Mis nagu muutus tegelikult oli võib-olla see, et me kõige vajusime natukene tagaliiniga niimoodi ära, et me jälgindis mängijad, et me küll sees rääksime ja meestega ütlesime, et ei saa väga ära vajuda, sest muidu vajuvad ka ründed sinna alla, aga ikkagi me vajusime alla sinna. Ründed läks suurte jõudriga üles ja jätsime seal, hakkasime nagu vabaks jätma, et vastane tekitas nagu kohati seal ütleme ülekaale just meie keskaitsete juurde ja see nõudis nagu väga kiiret reageerimist ja seal hakkasime tekitama nagu endale auke ja vastane pani seal nagu jõudu juurde ja tagant üles ehitel samamoodi, pressing oli kiire ja hakkasime nii-öelda aeglasemalt mängima, et seal on nagu ruumi teed selle jaoks, et pidi viima selle palli kiiremini seal ohtlikus soonsid tööme välja, nii et sellega lasime vahtase mängu tagasi ja selline kompaksus nagu kadus ära. Teist mängu järjest ka Nõmme Kalju vastu, kus me olime siis vähemuses, jätkasime ikkagi ründamist hoolimata sellest, et siis Kalju mängu puhul olime vähemuses ja antud mängul olime juhtimas, aga ka peale 3-2 tegelikult ründemängi vaibunud ja päris mitmed transiteed ikkagi kasutamata, et teravalt peale tulla tugeva vastase vastu oli nii Kalju mängus kui ka tänases ikkagi väga teadlik valik. Jaa, selge, et täna selles mõttes nende jaoks on see kõige loomulik juba, et sa tuled ikkagi igas olukorda hea tempoga sisse nii-öelda ja mängu alustasid nad sellega hästi, et see on nagu jah tähtis, seda nad suutsid teha ja ütleme, noh, väga erinevad mängud isene, sest meeskond selge see suutsa oma joond nagu lõpuni hoida, ehk et teadsime, et ees on tegelikult vaja lüüene, aga vastane riskiipa tekib võimalusi ja täna olime selgelt 2 ründat ees, kes olid ohtlikud ja suutsid aga teha. 16. mai esmaspäev on, oleme tagasi kodusel Alekok Reinal ja seal taaskord Tammeka, keda me sellel hooajal oleme üsna palju pidanud nägema. Täna paraleelselt toimunud mängus alistasid nad Pärnu linnameeskonna 2-1. Vaatame ka sellele mängule otsa. Tammeka puhul, nagu ka kõigi teiste liiga liikmete puhul, tuleb sellel aastal tõdeda jällegi, et midagi kerget ei ole tulemas. No seda me oleme korrutanud ikka väga palju, et siin liigas üldjuhul kõik meeskonnad on ikkagi tugevad ja ma arvan, igaks mängus tuleb väga hästi valmistuda ja seda siin ka kõik meeskonnad teevad, nii et samamoodi ka meie. Aga puhkame ja jõudu!